សួស្តីមឡតទាំងអស់គ្នាជួបជាមួយខ្ញុំទៅទៀតហើយអញ្ចឹងនៅពេលនេះគឺខ្ញុំលើកយករឿងរុករកទីអវកាសស៊ីសិន2មកធ្វើការសម្រាយសម្រាប់ទាំងអស់គ្នាយាយតើគឺថាស៊ីសិន2នឹងល្អមើលតាំងពីវគ្គ1រហូតដល់វគ្គបញ្ចប់តែម្ដងឯងអ្នកទាំងអស់គ្នាប្រកាសជាចង់ដឹងហើយថាតើបន្ទាប់ពីក្រុមគ្រួសាររបស់វីលយើងនឹងគាត់បានបាត់បង់យានអវកាសរបស់គាត់ដោយមិនដឹងពីមូលហេតុនោះតើយានអវកាសរបស់ពួកគេនឹងធ្វើដំណើរទៅទីណាដ
ប៉ុណ្ណោះទាញយកកម្មវិធីត្រូម៉ានីឥឡូវនេះអញ្ចឹងចាប់ផ្ដើមនៃរឿងរបស់យើងយើងឃើញថាឥឡូវនេះយានអវកាសរបស់គ្រួសាររ៉ូប៊ីនសុននឹងបានចូលទៅក្នុងទីតាំងណាមួយយើងមិនដឹងទេវាប្រហែលជាឆ្លងភពរីឯក្រុមអ្នកដែលនៅលើយានអវកាស The Resolute វិញពួកគេមានការឆ្ងល់មែនទែនប៉ុន្តែមួយសន្ទុះក្រោយមកក៏សាប់តែមានការវាយប្រតប់គ្នាយ៉ាងខ្លាំងក្លារវាងមនុស្សយន្តរបស់ Will រួមជាមួយនឹងមនុស្សយន្តផ្សេងមួយទៀតដែលជាគ្នារបស់រ៉ូបូតនឹងដដែលនឹងបានធ្វើការវាយគ្នារហូតដល់វាយកំទេចយានអវកាស The Resolute បានន័យថាវាចូលទៅក្នុងយានអវកាសចឹងណាចាំមើលថាតើវានឹងមានរឿងអ្វីកើតឡើងឥឡូវនេះក៏កាត់ចូលមកដល់7ខែក្រោយមកអីក៏លឿនខ្លាំងម្ល៉េះឥឡូវនេះយើងឃើញថាវីលរបស់យើងគាត់បានភ្ញាក់ពីគេងបាទគាត់មានសមត្ថភាពធម្មតាទេចាំមើលថាតើនឹងមានរឿងអ្វីកើតឡើងបន្ទាប់ពីនោះគាត់ក៏បានរៀបចំខ្លួនរបស់គាត់នឹងចេញមកខាងក្រៅជាមួយនឹងឪពុករបស់ខ្លួនហើយក៏បានចេញមកដល់កន្លែងដាំពោតដាំអីជាច្រើនហើយមានឃើញប្រក់តង់ប្រក់អីកាពីកុំឲ្យខ្យល់នៅខាងក្រៅចូលដូច្នេះសកម្មភាពនេះបានបង្ហាញឲ្យឃើញថាភពថ្មីដែលពួកគេកំពុងតែចោះចោតនេះគឺវាមានឧស្ម័នពុលឥឡូវនេះពីអ្នកឪពុកគោនឹងមិនដឹងថាកំពុងតែធ្វើអ្វីទេដឹងតែប្រមូលសត្វចម្លែកម្យ៉ាងនៅលើភពនេះដែលវាបញ្ចេញពន្លឺនឹងដាក់ចូលទៅក្នុងកំប៉ុងមួយរីឯមូរីរបស់យើងវិញនាងកំពុងតែគិតពិចារណាតាក់ទងនឹងអាដុំដែលជារបស់រ៉ូបូតនឹងហេតុអ្វីបានជាដុំនឹងឥឡូវនេះលែងដំណើរការដូចជាបាត់បង់ជីវិតចឹងប៉ុន្តែដុំនេះហើយគឺជាដុំដែលនាំក្រុមគ្រួសាររបស់ពួកគេនឹងមកកាន់ភពដែលពួកគេមិនស្គាល់នេះអញ្ចឹងមូរីរបស់យើងនាងក៏បានប្រាប់អាម៉ាស៊ីនចម្លែកនឹងថាឆាប់ភ្ញាក់ឡើងម៉ាស៊ីនចម្លែកអើយបន្ទាប់ពីនោះក្រុមគ្រួសារទាំងមូលនឹងក៏មានពិធីជប់លៀង holiday មួយដែលត្រូវបានគេស្គាល់ថា Christmas នោះឯងឥឡូវនេះក្រុមគ្រួសាររបស់ពួកគេនឹងភ្ញាក់ផ្អើលចំពោះការតុបតែងរបស់ Will រួមជាមួយនឹងចនបាទពួកគេនឹងខំតុបតែងធ្វើយ៉ាងណាឲ្យស្អាតអីចឹងសម្រាប់ Christmas អញ្ចឹងណាបន្ទាប់មកនឹងកាដូពិសេសសម្រាប់ Will របស់យើងនឹងគឺសោសម្រាប់រៀនបើកឡានអូអញ្ចឹងដល់ពេលដែល Will របស់យើងនឹងអាចបើកឡានបានហើយចំណែកឯ Will របស់យើងក៏បាន surprise គ្រប់គ្នាទាំងអស់ដែរគឺបោះពុំសិភូដែល Penny របស់យើងនឹងគាត់នឹងបានសរសេរពីដំណើរផ្សងព្រេងរបស់ពួកគេយ៉ាងយ៉ាប់យើងនោះឯងដែលសិភូនឹងគឺសរសេរអំពីគោលបំណងរបស់ពួកគេនឹងចង់ធ្វើដំណើរទៅកាន់ Alpha Centauri ប៉ុន្តែនឹងជួបគ្រោះថ្នាក់គ្រប់ពេលគ្រប់វេលាទាំងអស់ជាពិសេសជួប Dr. Smith ទៀតបានរកគ្នាប្រកាសជាឆ្ងល់ហើយឯណាទៅ Dr. Smith បាត់តាហើយ Idol របស់អ្នកទាំងអស់គ្នាបាទតិចតិចនឹងឃើញហើយបន្ទាប់ពីនោះក្នុងសិភូនឹងក៏បានសរសេរបន្តទៀតថាតែការធ្វើដំណើរនេះក៏បានធ្វើឲ្យគ្រួសាររបស់ពួកគេនឹងកាន់តែស្អិតរមួតជាងមុនហើយឪពុកម្ដាយរបស់ពួកគេក៏ស្រឡាញ់គ្នាដូចដើមដែរអញ្ចឹងគ្រាន់តែសរសេរអញ្ចឹងទៅធ្វើឲ្យក្រុមគ្រួសារទាំងមូលនឹងរលីងរលងទាំងអស់តែម្ដងភ្លាមនោះផងដែរនឹងណា Dr. Smith នឹងក៏បានគូសកញ្ចក់តុកតុកអញ្ចឹងទៅអញ្ចឹង Dr. Smith នឹងត្រូវបានគេឃុំនៅក្នុងបន្ទប់មួយអញ្ចឹងមិនឲ្យគាត់ចេញមកបានដោយធម្មតាបើនេះតែឃុំឃាំងអញ្ចឹងណាដោយសារតែគាត់នឹងធ្វើរឿងខុសច្រើនពេកតែគាត់នឹងគ្រាន់តែគូសប្រាប់ថា Merry Christmas អញ្ចឹងទៅហើយក៏បិទកញ្ចក់នឹងវិញទៅអត់មានណាចង់ឃើញមុខគាត់ទេអញ្ចឹងគ្រាន់តែយាយ Smith និយាយ Merry Christmas មួយក៏សាប់តែមានអាសន្ននៅក្នុងយានអវកាសរបស់ពួកគេផ្លែតគឺថាអាកន្លែងតង់នឹងវារហែកអញ្ចឹងអ្នកទាំងអស់គ្នាដឹងហើយផ្សែងឧស្ម័នពុលនឹងកាលណាតែវាចូលមកក្នុងតង់ទៅគឺវាអាចសម្លាប់រុក្ខជាតិទាំងអស់ដែលជាផ្លែពោតពួកគេសម្រាប់ហូបនឹងអញ្ចឹងគឺវាមានគ្រោះថ្នាក់ខ្លាំងមែនទែនហើយអាតង់នឹងគឺអាសាដាច់សាធ្លុះហ่าបើតាមមើលបំណះតាមលើជញ្ជាំងនឹងទៅបន្ទាប់ពីនោះក៏ដល់ពេលដែលវារបស់យើងគាត់រៀនបើកឡានហើយគាត់បើកដឹងលឿនយឺទេមួយសន្ទុះក្រោយមកគឺសាប់ទៅ Penny ថាបើកទៅចាំបងប៉ណ្ណឹងជាមួយអូនឯងគាត់តែនិយាយចឹងភ្លាមវារបស់យើងនឹងគាត់ខឹងខ្លែតែម្ដងបាទនិយាយទៅបងប្អូននឹងគឺតែងតែគេហៅថាឆ្លោះគ្នាទីងទួចឹងហើយចំណែកឯ Don រួមជាមួយនឹង Judy វិញបាទពួកគេនឹងកំពុងតែធ្វើការងារសំខាន់ដែរអញ្ចឹងនេះគឺជាផ្ទាំងដើម្បីស្រូបយកថាមពលអគ្គិសនីនឹងសម្រាប់ប្រើប្រាស់នៅលើយានអវកាសហើយក៏ជាជំនួយផ្សេងៗដែរក្នុងការបើកដំណើរការអញ្ចឹងណាប៉ុន្តែដឹងថាវានឹងអាចនឹងហោះហើរចេញពិភពនេះបានឬមួយក៏នោះយើងមិនទាន់ដឹងច្បាស់ទេមានតែតាមដានបន្តទៀតចំណែកឯ Dr. Smith របស់យើងវិញបាទមិនដឹងជាគាត់ចង់ធ្វើអីទៀតហើយលើកដៃលើកជើងមើលទៅលើកញ្ចក់កុំព្យូទ័រឯមួយអញ្ចឹងមិនដឹងថាជាកញ្ចក់ស្អីច្បាស់លាស់ទេបន្ទាប់មកនឹង Penny នាងក៏បានដើរចូលមកអញ្ចឹងបានន័យថាគឺជាពេលដែល Dr. របស់យើងត្រូវចេញទៅលំហែកាយបន្តិចបន្តួចអញ្ចឹងទៅឬមួយក៏ត្រូវចូលបង្គន់មួយទឹកហូបបាយអញ្ចឹងណាដែល Penny នឹងមានតួនាទីក្នុងការមើលថែ Dr.
tờ dương năng bên to bên nước dương cả ban bật đèn khinh tham mù ri nước ban prap côn bờ rập bờ niêng thả nọ miền khơi đồn đèn ban cả lại năng ọt vậy tàu cứn đèn ban nọ à cả lại tức sớm một năng cứn đèn ban là hồ tam đoan là ọt ni hay viên đèn ban nọ năng tiền toạt tiệt chẳng quan năng có miền ca ngò đai thật tá viên miền đường ở vậy cả đang nọ tì nu hay là vậy còn đèn ban tiền toạt mà lẹ ban vậy tàu cứ phục nọ khăng cao chẳng nghe là ọt ni dương mà năng thà phục rập liền rập sàn rập cao mà phục năng bị khóc khóc nia mày tê chả nè chẳng biết tay từ miền đường phai phai cả lang nọ phục ni mui chẳng nghe bần to bên nu Morin bao giờ nướng nghiêng có ban thức ca bị phía xa khi nghĩa chỉ mùi nằm tròn. Nhảy tóc nghiêng cư miên cầm rô mùi, đã cầm rô nướng cư cư thân nạ mẹn tên nhưng mình toàn đang thả vì cư chìa vậy tê. Bần tay phía đây rồi bao nghiêng tha quạt mình tròn lẽ bong chỉ vật công cư xa rồi bỏ quạt nằm bây cầm rô rồi bao nghiêng lại. Bật tỏ món nướng Morin ban giấy tha. Dương tao thì chạy trên vì tín đi bong vì bố ấy ca nạp và sân chìa côn rồi bao dương bần tao rồi nô lợi phục ni. Bộ kê nướng khuyên mất phẹ miền này ha, hơi khi miền ở vậy, sản phẩm của cụ và chị anh tây cư chỉ bằng bọc phụ kê những miền này. Phần tai mưa từ cho là bao nhiêu hạn đôi chia bị bạc không ca sản phẩm chất na. Phần tai giờ mình đang nhận bạch nhận mát tê cư miền tại tam đan tại ngọc này cho mưa thật tai cho nó còn cất nhận bạch mình to tiết. Mình to máu pe phụ kê những đây ban giúp mình tính những cái sáp tại miền còn đang bắt đầu bỏ để mình ạ cọt tiết đây. Đôi chia nhau cho là bao nhiêu quạt của ban bạch nhạt nhạt to bị nứt mưa. Hơi của ban khi thay áp tiếng tông cư việc đại trung tươi thông tai mà đong. Chẳng cho là bao nhiêu những quạt miền rắm pay khai mình tên phụ ấy khai áp bộ tiếng ngọc nó rồi đi rồi lót chẳng nghe được. Tại Usman nó cứ sầm lấp luôn cả chết, chẳng quạt nó có ban trinh tàu tiếng ọt miên sầm lụp bồng bẹ, hay thua ở riêng cai rồi bỏ quạt nó tàu say nên chẳng tàu miên pành hai chẳng thôn ngõ, chấm nay ai cua xa rồi bỏ quạt tiếng mua bên ba vậy tàu pay say bật mót bật chết tê phụ ấy khơi nhập bốc rồi bỏ khru nó còn bông tài ruộng tục lang bẹp nít, đôi chân hai đòn nó có ban trinh một chui chỉ vật cho nó toàn pê và lia, bần to bị đôi dừng khơi thạt đầy rồi bỏ cho nó ba vậy tàu Usman nó cứ đột đột cầm lao những dạng đai quạt dạng thun thua tại mà đó mà trong nay ai rút cái chiếc bô để phụ kê nâng đam nằm bay sầm rạp thôi chia à 200 cây nâng cư trâu rồi lia rồi lọt tiếng ọt tại mà đong hai mô đi những ban giấy tha dương con nơi là ní phải dương khi mình sẽ biến tê đọc xe em cát lại đôi chứ nè cho nó bao dương quạt của ban giấy tha anh chẳng phụ dương mình tại chạy trên bị phục ní ồ chẳng ấy lâu ní cục khi mình cạp nhập áo lấy của ấy chạy trên chẳng đôi chìa mình thò mà đá tế mới tao chẳng đi co chìa phê đèl mô ri nó bao dưỡng niên ạ nụ vọt nó cô bùm non cô cùng rô nó bao niên đèl tròn nó bao dưỡng quạt tha cụ thân nặng á chẳng đã tặng ngọt này và có chìa chọn nó nghe thả cô bùm non nó bao mô ri niên chọn thở vây bàn giấy tao cứ bụi kê nâng bao dân áo vật bàn tê chẳng bụi kê nâng chọn dục dân áo vật bao bụi kê thôi chỉ tục đau hai tao ăn cả lại sẽ bồn tè bàn nhóc của ấy viêm mau mà chín nam mà đo chẳng được chứ bụi kê tao tè sôp tham một bồn tè bánh từng ở nâng đầm bay một phơi chỉ tham một bộ là kisni đỏ khang khang nâng chui ở dưới áo gạt bọc bụi kê nâng ai khó hai trên bị tin đi ban anh chẳng ai lâu đi dương khơi thạc cục kia từng ở nâng cầm bông tài swat swang bay trái ca nghe rồi bọc bụi kê riêng riêng luôn phơi đi phơi nút nẹt khát lơ cái đau nẹt khát đê cả nát nẹt khát liệp pho liệp anh chẳng tàu mình tàu bị nút nâng bụi kê nâng cọ ban một mớ panty đầm bay cái hao thà bạc bon điều vía áo gạt bọc bụi kê anh chẳng tàu mình tàu bị nút vía rồi bao giờ nâng cọ ban bị phía xa kia chỉ mùi morin thà quạt nâng mình chẳng bọc bong mình đủ dồn rồi bọc quạt nâng chào vận tải mô đen nhưng các bạn dạy thẻ ta côn từ rộng nội dung đang giảng mạch phụ em nội dung ở bên ban tốc panty ở côn nội tê và vì là bao nhiêu bài chiến được nội dung ở bọc quạt đang khá ngay trong này ai panty là bao nhiêu bên ba niên các bạn mà thưa ca bị phía xa kia chỉ muốn đang bong say là bỏ niên hai niên cứ thẻ ca chạy chính như một đăng kỳ miền bảy hà vậy tê tê niên mình chọn chu bật tay lại bản to món nước pe để niên lăng một hàng lơ bản tính các bạn bật tay khi thay sự phâu để niên không sợ sệt nữa mà đây là bao nhiêu mình toàn ban bạc an tê chẳng niên hiện on chết đây phụ ấy khục kia an sự phâu bao nhiêu tại hệ thống ban chia mà đại bọn này mình prom an bên top pinu có đọc đại doctor smith bao nhiêu những quạt thầu chồ tập trung một cô này chẳng có penny những ban nom quạt chồ mình chẳng tàu bên tay mình đang chỉ say thế doctor smith những miên cầm bật avut ấy lẽ nó cào mà bắt tục tức say kia những tiền quạt những mình đang thay vô cầm bật những làm bay thui tê vậy tao mình được quạt những cứ miên say cà phê luôn quạt chỉ nách tay mà đong bên top pinu doctor smith những quạt cầm bàn prap penny bao nhiêu thè quạt những bậc cái bạc tu cái đầu nè penny cầm bàn gì thè nàng ngay khi mà tục khung khu các bạn bảo khi mà cho bà doctor smith dưới nước trẻ bà tu cái đòn mé đấy bần to vì nút buộc kê tiếng ốc nên nó có bàn chập đam và tiếng bắt ca là bảo buộc kê nó bà đầm nợ ca nó tu cái đòn là bảo buộc kê nó thưa đầm nợ strong cắt mà hát một đợt thông thiên tại vì mà hát một nước mới tới đôi chia mà đang trâu đi còn rẻ thế mình té hát đôi chia sờ bài mình dạng đây là ngọt nè phụ ấy yên ao cả nó bà kho hờ cả bán thưa chỉ tu cái đòn cả bà gì mình dạng đây bà mình té bánh hát thôn thôn nó cứ penny là bao giờ niên bàn bồi tu chẳng niên cả bàn mà cứ chẳng ao nó không mình tục tất tay mình để anh tàu hay đuôi pinu nắng doctor smith các bạn prap niềng thè ai lót sải yok chnok nhok cái chuyện đã mà chầm hiên tàu lên sau polay từ bóng penny niềng trong chư sầm đây mà nửa khỏi chắc na bàn tay niềng các bạn sải là bong tóc ý đuôi hiên bật sào mé nè doctor smith anh nắng che
bác bò tu cơ đau mẹ này Dr. Smith cơ tao tự bánh nâng ai khiếm chè bác bò ta bần tỏ bì nút bê đợt Dr. Smith nâng quạt nô khăn bần tụ bật bọc quạt chân quạt cơ bàn bật bè khinh cụ thế nè chân quạt cơ bàn sai pra Penny tha Penny ơi ô bốc rô bò nê nâng bánh chốp tu cơ bò dân phim tao bần tỏ mà nâng toàn giấy phốt bì mọt phong có sắp tài dân áp gà rô bọc kê nâng bọc thơ mò dàng thông tay mà đo nè tặng nè giấy tao cư thơ mò nô cơ đàn hà sở mọt anh chân dân áp gà rô bọc kê nâng cư nâng trâu chọp kèng nô tín nì mình ai Dr. Smith có bàn sai bạc Maureen tha Nè Maureen, đó là anh xem tao vì bố khá nhóm miên trùm niên khá nông ca bạc bọt tu cơ đoàn bạc ni Bên tay Maureen bàn giấy tha tôi chỉ Dr. Smith anh thì giấy bạc nàng có đói có khá nhóm mình chưa xong đây Dr. Smith ấy đây khá nhóm mình đọc lên cho Dr. Smith anh chạy một rồi lại Trong này ai vì là bỏ dưỡng quanh ba quạt cô ấy sọc sọc chẳng tất quạt có bàn bạc tẹt khơi đông phương mũi đài miên tùm rồi mốc đôi chìm rương rồi bọc luôn Quạt nâng có sở bài chất khăn mình tên Will nâng hay bọn bọn xây rồi bọc quạt nâng có sở bài chất đôi kia Kết tha phải hai chìm rồi dưỡng bọc Will mà chui Will lại mà tao Bọn tay ớt phóng rồi chỉ sạch mực mạnh đắng mực trên phương này ngọt nha Bà thua ở Will rồi bọc dưỡng nâng quạt sở ngã chất khăn tay mà đoàn bà Anh chẳng bình nhìn khơi tha dưỡng áp cả rồi bọc kê nó chọc càng lưu thơm mò nâng ấy mà đang thua xây bàn nụ tê Phim nước chọn quạt cả bàn giấy tháng và sân chỉ quạt nâng rồi nhà xây kỳ trường rồi bọc dưỡng áp cả hắn tốc và hai chị à chùi bụ kê bàn anh chẳng nè Bần to mong nâng mùi đi nâng cả bàn giấy tháng ô chùm nực khởi nhây Anh chẳng cư miên tài cho nâng đón tê đại đọc sai bành hàn đi bàn Anh chẳng mùi đi nâng bọc dưỡng cả bàn phân ở bụ kê tàng phí nâng Kẻ hạ tạp bà cũng là ngồi ở phía mặt tập hiếp Thưa cả bạc chương dưỡng áp cả khẳng coi rồi bọc kê nâng ôi kẻ hạ thà Trên mô hình ngay bằng tên chẳng tấu chẳng ạ chương nâng dùng bọc tôi là dân áo gà bà phụ kê nâng rụi phật bị đồng thơm nâng bà này Vậy tao phụ kê nâng thơ ban chốc chay men hướng mùi nâng Phần tè vì bay chỉ ban một chút chút bật to tiết nâu cả đàm hà sở mốt đàn ở đây sở máy lô mơ Thật tao phê cầm đặt nà vì cứ chỉ phụ chút mù xong mới tao á Mình chôl mình lộ mình phliên khăn mình tên tay mà đong Hai ở vây đại thơ ở dương nâng luộc bà lưng tiết đó Cứ mô riêng bà dương niên ban bình đất mơ tập này khẳng mốc Cứ khơi tham mình đồng thơm mò dàng thông mùi tay mà đong vì bà phê chỉ côn phân nông á Chẳng cứ tham và sân chỉ phụ kê tầm mục nâng cứ dân áp gà bọc kê nâng tích chẳng xong tay mà đong đòi xa tay ca bạc từng kích chỉ mỗi đồng thơm mò nâng Vậy tao cứ nhóm đi tăng thủ chùm nút này đang ở khí rồi bị bánh hà mũi chú bánh hà mũi tiệt hay việc căn để thông tao bánh hà bạc phụ kê Bần tỏ mọc nâng nhẹ đèn nó chú chôl phần này lơ dân áp cả ní vinh ba co tỏ tua rong bánh hà mần thoa mà đã đè Vì là bao giờ nâng vi nâng lẽ chinh bì dân áp cả nâng ba tay công tại bàn cho nâng chúi toàn Vậy tao cứ cụ thân nạc lăng mềm tên Chôm nay ai cho nó bao giờ nâng có bàn bạch mùi xa bạc thuyết bọc quát thuê quát nâng thọc nâng hàm sơ đạch cho tiết Ấy lâu ní khăn dân áp cả tiền mù nâng cư miên phía bình dây rồi nháy tay mà đo nhẹ ní chư nẹ nút có chư nẹ ní có miên bánh hà Hai khăn cầm lông bấy Anh chẳng mô riêng là bao dân ở trong rửa hơi Nhưng có bàn tập bạc thư vi ôi Dr. Smith đang chinh Mà chui bạc dân áp cả rồi bạc kê lơ tức ni Anh chẳng phải đại Dr. Smith quát lăng mà đọc này càng lơ chẳng tất quát có bàn xâm lăng mơ Hay mô riêng có bàn say xui Hey Dr. Smith thơ mách Và tỏ mong Dr. Smith có bàn dây tha Ê lâu ni, đồng lăng lợi bươn Nhi viên là bao dân ở căn tài lươn tao Ý, hay mách cái thảo lươn tao vĩnh Mô riêng có bàn dây tha bà sân chơi tầm lăng lươn Dân một bọc thơ mò khô dân áp cả rồi bạc dân tạng ở hai mên tế Lúc xe dân cua tại bạc viên Bần tại Dr. Smith bàn dây tha mình ai bạc viên bàn tế Phụ ý lâu ni dân mà đó chất cả lãnh thơ mò nâng ngay Anh chẳng phụ kê tạng ở khní có bàn xạ ca khní Đàm bay đồng lăng cả đoàn tục mà đoàn tiết Đàm bay thuở tục nâng thì hát thả bạc bò dàng lươn Nó lơ tực nâng chẳng nè Bần tại mà đang chết xây mô riêng bao giờ nâng tẹ chương Tòa tẹ chương Dr. Smith vô cả bật chênh mò Memory nên không được strike mà Dr. Smith trong sầm lạp niên Tham phật Dr. Smith cái hào thật ác sai trên của bói chọc trường xót nữa nha Anh chẳng bên đi cứ tha tu của bác bộ kê nâng căn tài lươn tao ấy Chúng này là John của bạn bạp tha Này Maureen hay là vậy có tu dân lươn khăn mà lấy dân bác có chỉ mình cố thân ai Maureen của bạn dạy tha Khi nhóm đăng ngay tại khi nhóm đăng thương máy tế thôi tam Dr. Smith sẵn ai Bần tỏ bình nút Dr. Smith của bạn xâm lấn khơi plâu trên bị đồng thơm nâng chẳng nha Quát của bạn bạp John là bác dân tha John à khi nhóm chọn ở dân áp cá nâng bác tâu mà kháng tiết Thôi dân mạch của bạn đây Bần tỏ một nâng John là bác dân quát của bạn sở qua đầm bay thôi tam ca nè nọ bác Dr. Smith chẳng nha Phần tay quạt hạt đôi chì miên được bút thun thông ngô bây giờ xa thì trao cho bố lên chăng Đôi chì này, John có bàn bà cô tu này tí ní ôi côn bà rồi bà quạt nâng bạc lan bọc cho mà cả lấy nông mùi tùm hân chẳng tao Nhưng cái này thì dân bọc mà tùm hân tao vì nàng thua ôi mà kháng tiết bà hơi Anh chăng, vì là bao giờ nâng cứ quạt mà sao chè bạc lan ấy tài lực ní có thả bạc cùng khoai khoa lấy bìa vậy sao Chẳng quạt có bàn bạc dàng lươn bọc mà tùm hân chẳng tao thua cả bọc Bây giờ bọc chân tới, dân áo cả bọc phụ kế nó có bàn bạc mà chùm hiền Bây giờ bàn chân tới, thưa dân áo cả bọc phụ kế nó bạc khu thơm mò nó bàn đôi sự vật tập hiếp Bà ồ, bật chỉ chlát mình tên Bà Dr. Speed mình tâm tại chlát ở kháng bao kê tế à kháng bạc nề viên nó lợi tức nó có quạt bạc cái đây mà tao Anh chân bần to bị đường nửa rùi ở lâu nít rút khí miên sự vật tập hiếp thơm mà đá với nhai hay phụ kế sự bài đi khăn mình tên Chùm này ai Dr. Smith ở bao dương quýnh bê được quạt mà đọc xâm lý bóng bẹ chính Có bật đẹp khơi đây rồi bọc quạt nó rồi liệt đôi chị đây rồi bọc tròn bê để trâu chỉ bên Usman Paul lần chân Anh chân
ងកន្លែងហ្នឹងគឺលាតត្បាងឲ្យយើងបានដឹងថាតាមពិតដុកទ័រស្មីតហ្នឹងឯងគឺជាអ្នកដែលតអាលអាតង់ឲ្យដាច់យ៉ាងធំធេងបែបនោះព្រោះអីគាត់មិនចង់ជាប់នៅលើភពនេះទេប៉ុន្តែមូរីនរបស់យើងនាងក៏មិនប្រកាន់ខឹងដែរដោយសារអីនាងក៏ចង់ចាក់ចេញពីភពនេះដូចគ្នាអញ្ចឹងនាងគួរតែអរគុណដុកទ័រស្មីតហើយបាទដុកទ័រស្មីតគាត់និយាយអញ្ចឹងណាបន្ទាប់ពីនោះដុកទ័រស្មីតរបស់យើងហ្នឹងគាត់មិនដឹងជាមានរឿងអីស្អីទៀតហើយគាត់ធ្វើការពិនិត្យហើយធ្វើការខំសិក្សាអ្វីក៏យើងមិនដឹងដែរអញ្ចឹងអាហ្នឹងគឺគម្រោងធំរបស់គាត់បន្តទៀតហើយយើងអត់ទាន់ដឹងថាវាគឺជាអីទេនិយាយទៅដូចជាគាត់ហ៊ានក្នុងការចុចឬប្រើប្រាស់កុំព្យូទ័រឬមួយក៏ hacking អ្វីក៏យើងមិនដឹងដែរចំណែកឯវីលរបស់យើងវិញបាទបន្ទាប់ពីមានរឿងដល់រញ៉េរញ៉ៃអស់មួយថ្ងៃមកគាត់ក៏បានយកគ្រឿងមកប្រាប់មនុស្សយន្តជាប់តូចរបស់គាត់ដែលតំណាងឲ្យមនុស្សយន្តដែលបានបាត់ខ្លួននោះឯងនិយាយទៅវីលរបស់យើងគឺនៅនឹកដល់មនុស្សយន្តរបស់គាត់នឹងមិនភ្លេចនោះទេប៉ុន្តែនិយាយទៅរឿងគឺវាមិនទាន់ចប់ទេអ្នកទាំងអស់គ្នាវានៅមានបញ្ហាធំមួយទៀតអញ្ចឹងពួកគេនឹងបានធ្វើដំណើរលើយានអវកាសរបស់ពួកគេលើទឹកនឹងធ្វើដំណើរបានឆ្ងាយបន្តិចក៏សាប់តែមានជ្រោះយ៉ាងជ្រៅមួយពួកគេឆ្ងល់ហីហើយចុះស្អីក៏កណ្ដាលមហាសមុទ្រនឹងមានជ្រោះស្អីផ្លែចម្លែកម្លេះអញ្ចឹងគ្រប់គ្នាក៏បាននាំគ្នាទៅអង្គុយលើកៅអីសវត្ថិភាពចឹងទៅចំណែកឯមូរីនាំជាមួយនឹងចောင်းវិញក៏បាននាំគ្នាបង្វែរក្តោងពេលដែលបង្វែរអញ្ចឹងទៅយានអវកាសរបស់ពួកគេនឹងក៏បានដូរទិសដៅហើយសំណាងល្អអ្នកទាំងអស់គ្នាគឺវានៅទល់ចប់នឹងថ្មដ៏ធំមួយចឹងទៅគឺយានអវកាសរបស់ពួកគេនឹងមានបញ្ហាអ្វីទេប៉ុន្តែអ្វីដែលពួកគេឆ្ងល់នោះគឺឃើញទម្រង់ដ៏អស្ចារ្យមួយផ្សេងទៀតដែលវាមានលក្ខណៈដូចជានរណាម្នាក់បានសាងសង់អ្វីនៅកណ្ដាលមហាសមុទ្រនេះអញ្ចឹងយើងមិនដឹងឲ្យច្បាស់ប្រកបទេថាតើទម្រង់នេះគឺជាអ្វីប៉ុន្តែអ្វីដែលយើងដឹងគឺមិនមែនធម្មជាតិជាអ្នកបង្កើតទេគឺមាននរណាម្នាក់បានសាងសង់វាកើតឡើងហើយវាពិតជាអស្ចារ្យមែនទែនដោយសារតែអរុវៈហ្នឹងណាគឺវាធ្វើពតជុំវិញភពនេះទាំងមូលតែម្ដងបាទអញ្ចឹងយើងមិនដឹងថាវាជាស្អីឲ្យប្រកបនោះទេហើយរឿងរបស់យើងហ្នឹងក៏ត្រូវបញ្ចប់ត្រឹមតែប៉ុណ្ណេះដែរដូច្នេះចង់ដឹងថាវាគឺជាអ្វីនោះគឺមានតែតាមដានជាមួយខ្ញុំនៅវគ្គក្រោយទាំងអស់គ្នាប៉ុន្តែជិបសិនអ្នកនរខ្ញុំមានដំណឹងមួយចង់ប្រាប់អ្នកទាំងអស់គ្នាតាក់ទងនឹង True Money អញ្ចឹងអ្នកទាំងអស់គ្នាបញ្ចូលលុយទូរស័ព្ទ1ដុល្លារតាមរយៈ True Money Wallet អ្នកទាំងអស់គ្នានឹងមានឱកាសឈ្នះរង្វាន់ទូរស័ព្ទ iPhone 12 Pro Max និងរង្វាន់ពិសេសជាច្រើនផងដែរហើយខ្ញុំចង់បញ្ជាក់តាក់ទងនឹងការចុះឈ្មោះជាមួយនឹងកម្មវិធី True Money អ្នកទាំងអស់គ្នាត្រូវតែចុះឈ្មោះអ្នកទាំងអស់គ្នានឹងដូចជាឈ្មោះនៅក្នុងអត្តសញ្ញាណប័ណ្ណដើម្បីទទួលបានអត្ថប្រយោជន៍ជាច្រើនពីកម្មវិធីនេះដូច្នេះអរគុណចំពោះការទស្សនារបស់អ្នកទាំងអស់គ្នាពីដើមដល់ចប់ប៉ុន្តែកុំភ្លេចចុច Subscribe ដាក់កណ្ដឹងផងដើម្បីទទួលបានវីដេអូថ្មីៗហ្នឹងតាន់ចិត្តដូច្នេះខ្ញុំរិតសូមអរគុណសូមជម្រាបលារៀបទាញយកនឹងចុះឈ្មោះកម្មវិធី True Money ចូលទៅកាន់ App Store ឬ Play Store ចុចប៊ូតុង Search វាយពាក្យ True Money ចុចប៊ូតុង Downloadចូលទៅកាន់ True Money App ជ្រើសរើសភាសាខ្មែរឬអង់គ្លេសបញ្ចូលលេខទូរស័ព្ទបញ្ចូលលេខកូដ6ខ្ទង់បញ្ចូលព័ត៌មានផ្ទាល់ខ្លួនដើម្បីទទួលបានប្រាក់2ដុល្លារហ្វ្រីបញ្ចូលលេខកូដណែនាំការ៉េ8ការ៉េ6ចូលគណនីនឹងចុចលើឈ្មោះគណនីរបស់អ្នកចុចដំឡើងផ្ទៀងផ្ទាត់និងបំពេញព័ត៌មានបន្ថែមបញ្ចូលអត្តសញ្ញាណប័ណ្ណរបស់អ្នកថតរូបស selfie ជាការស្រេចចប់ប្រើប្រាស់ True Money App ឥឡូវនេះ